An hal len bang hal an tuan. Sister, a ri mi cun ei kho pawl na si lai he. Voi, wolong chui ko lai kha mu. Chim awk ah kan nih kawl kan nei na si. Ani bo cu kai ka taleng ka sut ka chi ve. Kawlbo kawlbo kan ngei lo chin chin le sister ni ni nih kan bawh piak lai. Hawi khua pa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu rak rami Health Concern Volunteer Group kan ti HCBG pumpek in ngandamnak lei rianṭuannak bu kan ti atu hi nan khua hi a voi sarihnak kan rak rat si. A dang khuaruk kan kal cang. Le atu zong hi kan i tim cuahmah rih le hmai thla thla lei zong hi khoika khua dek ah kal ṭhan kan i tim ṭhan. Thlaza zong rak kan campiak veo ti kha hramthok bia van chim ka duh. Tu rak rami minung 24 kan si. Kan motor mawng te mu le mah cun a tawinak tein theihhngalhnak keimah nih ka van tuah lai. Hi ka lei hi siama ameng si, siama ameng si. Cun thu ko thu pun mah ani hi Dr. Bawi Mang Lian si. Mah cun ani hi siama Ania. Cun hi ka zawn a ṭhumi pahnih hi New Zealand lei in atu hi Hakha Christmas kum thar hman ah kan tuah lio si le tu bantuk zong nanmah zong nih a van kan telpi a van kan zulh le tampi lunglawmhnak kan ngei. Unau an si. Rosie si ani hi. Cun ani hi Lal Lian Hum si, unau te an si. Cun ani hi Sister Iang Pu si. Cun hi hi Dr. Joseph si. Cun ani hi Dr. Wayan kan ti. Cun ani hi Dr. Bawi Bawi Lian Sa. Cun ani hi Siama Cici. Cun hi ka zawn a ṭhumi hi Dr. Nelly. Cun hi ka zawn hi Siama Siamno Siannu. Cun hi hi Sister Nini si. Dr. Zia Chun mah hi Dr. Suan kan ti ve hoi. Cun mah hi Siama Cici. Cun ani hi Siama Nui Nui Cho Nui Nui. Cun ani hi Siama Te Phiu si. Cun kei hi Ceu Chin Thang ka si. Vialte kan si. Cun teh hi ka cun hmaan a kan thlak piakmi hi Pu Chan Bik Lian si. I atu bantuk kan rak ratnak ah chawlava in siseh, si in siseh mu a kan bawmchanmi tete tampi an um i tlawmpal tein kan chim kan chim ta la. Mexican Chin Baptist Church USA ummi hna nih hin ting hnih a rak kan bawmh. Cun Pu Chan Hram kanmah HCBG kan chairman nih hin ting khat a kan bawmh. Cun Pu Thawng Kian te nih hin ting khat, cuti cun Dr. Te Mun Han nih hin thong 50, cuti cun Pu Van Biak Thang le Dr. Saron Par te chung nih hin thong 50 khan an van thaw i cuti cun si le ai kan van cawk cuti nan khua kan rak ratnak si. Cun nan ni lei in meisatnak ding Oh si Hakha sizung si pa zong hi thi si tampi a kan hlut. Le ka van hriat mi ti maw rang nawn ding ka van chim le mah bia cu ko ruak te. Kan lawm. Lam kan hruai kan nunnak vialte kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian Na dawt thluachuah hi kannih tinam fanu fapa hna kan tong hna i nihin zing ceu dawh hna cun Bawipa Pathian nangmah rianṭuan bantukin nunnak thazaang ruahnak vialte ram le miphun caah a chuakmi Bawipa Hakha le fanu fapa u le nau hna Dr. Nasa Sawan hna kan hmuh tik kan i lawm tuk hringhran min kan in thangṭhat. Atu caan thing zeizong Pathian hika hmun hin i hawikomhnak le i theihhngalhnak le rianṭuannak cawlcanghnak kan ngeihmi cu a hlei te thluachuah kan pek piak hram sawh law ram le miphun a dam khawhnak thluachuah kan pek piak. Hika Bawipa rianṭuan cawlcangh khawhnak caah thazaang ngeihchiah a chuahmi vialte cung khorkhar hna le pumpak hna an dihlak cung zong thluachuah kan pek piak hram sawh. Hika hmun Bawipa Pathian an nunnak chung committee hna an rianṭuannak lungretheihnak harnak buaibainak vialte kan tei piak hram sawh law hmailei hi bantuk rianṭuan cawlcanghnak ram le miphun dam khawhnak caah nangmah sunpar le ngennak kan khua kan Khrihfabu cio le kan miphun le kan peng kan ram a ka chichi thluachuah kan pek piak hram sawh thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk. Atu caan zong dawtu Pathian nangmah rianṭuan cawlcanghnak bantuk tein Bawipa pakhat le pakhat ruahnak thinlung thiamnak hngalhnak vialte hmang in rian kan ṭuan lai tik zongah nangmah sunpar le ngan ah a lang i Bawipa cuticun hi vawlei ah na kan duhpiakmi na Fapa Jesuh Khrih a chuah camtu vanmi hna nih a dawtmi umnak remnak daihnak le damnak lawmhnak daihnak um ko seh ti bantuk tein kan ram kan miphun chungah nangmah thluachuahnak cu a thar tlung hram seh. Hi vawlei kan nunnak ah kan in bochan an tuahṭuannak an cawlcanghnak le saduhthahnak kan ngeihmi nang thluachuah kan pek piak hram sawh tiah lawmhnak chim cawk lo Jesuh Khrih thlang cam Pa Pathian. Amen. Ngakchia cu na pha maw? Ka hal. Piah ding ah pawl. Bong an dum hna. Ka thiam ngai ko he. Chin ECG pe na suai cang. Hnihnak si cang he. 12 ECG suai in si cang. le va nan lai lai yin chi mut ni be na kito eh chungkhar Tuan deuh cu. Na pawng te na hlei tuk ah. Thok pen la. Ha. Ka professional ne mi te chu. Thank you. မလုပ်ခဲ့ဘူးတခါမှကျွန်တော်တို့ ဟုတ်တယ် ကျွန်တော်နဲ့ကိုကျော်စောတော့တခါမလုပ်ဘူးပေါ့နော်ဒါတော့မလွယ်တော့မလွယ်လာဘူးပေါ့ ဟုတ်ကဲ့အမတ်တရတစ်ခု အမတ်တရတစ်ခုခုလေးတွေပေါ့နော်ဟိုမှာတဖွာစေကမ်းမှာတစ်ခုခုလုပ်ပေးခဲ့တာမျိုးလေးတွေဟုတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးလေးတော့ကျွန်တော်တခါမှတော့မလုပ်ပေးဘူးဆေးတွေပေးတာအထက်ကိုနည်းနည်းလျှော့ပြီးတော့ဘတ်ဂျက်ကိုလျှော့ပြီးတော့ဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုမျိုးပေးလိုက်ဖို့ကောင်းမလားပေါ့ဒါတော့ချင်ချင်ပေးတာပါဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့နောက်တစ်ခါတော့ mobile clinic ထွက်တိုင်းကျွန်တော်အမြဲတမ်းဟိုဖြစ်တာပေါ့နာတာဆရာကျုံးလည်းပြောတယ်ကျွန်တော်ပညာရေးဟောပြောပွဲလေးချင်းဆရာဝန်တွေပါတာပဲเนาะကျွန်တော်တို့လေဒီကလေเนาะကောင်းကောင်းစကားပြောတဲ့သူတွေဒေသခံတွေကိုဟိုဩဇာအာဏာရှိမဲ့သူတယောက်လောက်ကကျမကြီးဟောပြောတာလေးဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်စိတ်ကူးတဲ့အချိန်မှာတယောက်လောက်ကပြောပေးပေါ့ဟုတ်ကဲ့เนาะတို့လေးမဟုတ်လဲမိခင်တဲ့ကလေးအကြောင်းတော့ပဲကိုဝင်ဆောင်ချင်းလေးအဲ့ဒါနည်းနည်းလေးပါပဲအများကြီးလည်းမဟုတ်ဘူးခဏပဲ15မိနစ်လောက်အဲ့လိုမျိုးပြောတာလေးလုံနိုင်တော့ပိုကောင်းမလားလို့ပါဟုတ်ပြီဒီနေ့ကိုဆရာကြုံရတဲ့အချက်ဉာဏ်ပေးတယ်ဒီအဲ့ဒါလေးပေးရအောင်ဆိုတော့လေကျွန်တော်လည်းအစင်မသိမဖြစ်လို့လည်းအချက်ဉာဏ်အစင်မပြေဘူးဖြစ်သွားတာလေအဲ့တော့တခြားတော့အများကြီးမပြောတော့ပါဘူးအဲ့၃ချက်လောက်ပါပဲဒါပြောရင်လည်းများတယ်ထင်တယ်နော်အဲ့၃ချက်လေးပါပဲနံပါတ်1ကကျွန်တော်ပေးတဲ့ဆေးနဲ့ကျွန်တော်ဆိုအလှရှင်နဲ့လှူလိုက်တာလေသူတို့အလှငွေကျွန်တော်တို့အလကားဖြောက်ကိုမှဆိုလို့ပါနံပါတ်1ကနော်နံပါတ်2ကတော့အဲ့ဒီကိုရီသွားခဲ့တဲ့ဟာလေးအမှတ်တရလေးတစ်ခုကြံခဲ့တာနော်ကိုသွားလိုက်တိုင်းအမြဲတမ်းဒါလေးရှိခဲ့တယ်ငါတို့ဒီရောက်ခဲ့တယ်ငါတို့ဒါလေးလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတာသိရအောင်နံပါတ်3ကတော့အဲ့အဲ့ဒီဖော်ပြောပွဲလေးလုပ်နိုင်ပိုကောင်းတယ်ထင်တာပါ ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ကို ဆရာတို့အားလုံးတကယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပျော်လည်းပျော်ပါတယ်ဟာခါမှာဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးတောင်းကြသူလည်းရှိပါတယ် Tura ni 30 ma ralami ni 30 ma PS lun ni se kong hoi pa zong kong ni ara mi se kan duk ti lai atu ni hin ke kan kal mi zong ke zai group lei an kal mi zong ka thei lo zai tin sisin um ti zong ka thei lo ni ma ka ka pi ni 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 kan to ka re chi mi kan kan ta te ti ma ka o siko zong ma tu mobile clinic sura kuna kal mange ka bom ko te bom tu mi se te kan tok singa ka chim ko ka kan na ti kan te tin kai motor tuan te kan tho e panga song kan tho khwa bal te kan sik na se se ma in kan kal le lam na a suka hale HB HCB HCBG HCBG Man deng ma. Akha volunteer. Health concern. Concern volunteer group. Matin group pakhat um e ma ka thei tikah keima hrim ka lung ka saduh thahmi ka si. Ka duh tukmi si ma group pakhat te ummi kha mobile clinic group pakhat ummi cu a fawi lo. Fawi tein tuah khawh a si lo timi rangkun ah fiang tein ka theimi si. Tu hi bantuk te fante nan khawl le hi bantuk nan kal khomi hrim khi keimah le keimah cu kaa uar tuk si. Nu hmailei zong ah tin thawng kan than lengmang ko u te keimah zong ka hlat lengmang ko lai. Zeitindah zeitikdah an chuak te lai ka khua dah si lai timi khi tel khawh peng kaa zuam lai timi kha Bawipa ca zong khi nan chim piak ka duhmi si. Tampi kai lawm. သူတို့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းဘာမှလည်းသိတော့မသိသေးဘူး။နေ့သွားတာတော့အဆင်ပြေပါတယ်။ပြောဖို့လည်းကောင်းပါတယ်။အကြံဉာဏ်ပေးကြတာတော့သိမရှိပါဘူး။ဆရာဆိုမှပြောသွားတာလည်းကောင်းပါတယ်။သူပေးတဲ့အကြံဉာဏ်လေးအတိုင်းဆက်ပြီးတော့လုပ်ပေါ့နော်။နောက်ပိုင်းအခောက်တွေလည်းကျွန်တော်အနေနဲ့အခောက်တိုင်းကိုပါပြီးတော့ကူညီပေးပါမယ်လို့နော်။နောက် sister အနေနဲ့လည်းဆရာဆွမ်းမိုင်ပုံမှာတာဝန်မကျေခဲ့တာဘူးပေါ့နော် ။ကျွန်တော်ကြားပါတယ် တာဝန်ကျေခဲ့တာ Tu bak lawng hi an khan chuah si ka luh hi. He ka tel khawh ve caah ka lawm. He thawng na kan thanh na kan sawm ve caah zongah nan cung nan dihlak cungah ka lawm. Na kan sawm hna la kal awk zong ka thei ve lo. Chim bantuk khan HCVG timi zong kha he ṭhutdan phunphai nan ṭialmi cu ka hmuh tawn i zei si ka thei lo. He atu lawng bak kha ka fiang ve mi si. Keimah santlaih lo keimah tlamtlin lo zong si. He hmailei cu si khawh chung kaa tel ve lai tiah tampi ka lawm. Kan vun in hmuh ah khan kan i lawm tuk zel cu siaherhnak taktak na kan ngeih timi kha cun khuami zong kha an vun i lawm tuk cu Thantlang bak in ra kan vun ti tikah khan cun nangmah zong mah vialte phunghmung lakah thaba tein na rak kan ratpi khawhmi kha kan i lawm tuk. Kha te kha lawmhnak bia si ko cu. He zei lo se HCVG kalnak he khoika pau si zong ah khan kai manh lo zong ah kai tat na timi khi khi kai tinhmi si. Ma cu ruangah khan khi a hlat zong ah khan ka ra la timi kai tim ciangmi si. Nizan kha zingka te ra ra kai tim cang. Nain makha khan khi ka ni kha rak dam lo ngai hma a puar ngai le te makha thlop lo khi ka siaram ti lo. Ma cu tikah khan kan ni Christmas hmanpi dingah ka va kalmi si ruangah khan amah a dam lo ti khin chiahtak zong ka thei ve lo ka ka siaram lo ruangah khan nikhat ka caam ta ma cun tu ni hi zingka ni ceu bakin ka rak thawh ti khin si Hakha thil ka chia ta i ka van lam cawmi si makha khi ka lung ka lung chung ummi te kha HCBG cungah ka lung chung ummi te kha ka van chim ta si ka lung.